Matteo Michieletto, 2:33,20, si aggiudica la serie numero